Hai, saat ini saya ikut bekerja dari Milna. Milna meluncurkan produk Nature Delight pur buah. Menurut Dr. Koni Tanjuk, si kecil perlu diperkenalkan dengan buah dan sayur. Nah, makanya Milna mengeluarkan produk pur buah Nature Delight. Solusi untuk cara mudah makan buah untuk si kecil. Pur buah ini banyak manfaatnya, terbuat dari buah pilihan, diproses dengan teknologi tinggi, tanpa bahan pengawet, tanpa pemanis buatan. Milna Nature Delight, cara mudah makan buah untuk si kecil. Setelah acara kita ada door prize, ada game, dan terima kasih Milna.